Fel Cadeirydd presennol Cyd-bwyllgor Corfforedig Canolbarth Cymru, mae'r Cyd-bwyllgor yn gyfrifol am yr economi a cynllunio hefyd trafnidiaeth o fewn y rhanbarth. Mae'r corff yn cynnwys awdurdodau lleol Ceredigion a Powys yn ogystal â pharc cenedlaethol Balai Brycheiniog o ran materion yn ymwneud â chynllunio estrategol. Mae'n galluogi'r awdurdodau lleol i gydweithio i wella bywydau pobl sy'n byw yng Nghanolbarth Cymru. Yn sgil hynny, ni yn edrych ar cynllun ar hyn o bryd, cynllun rhanbarthol trafnidiaeth ar gyfer y Canolbarth. Mae'r cynllun wedi ei ddatblygu yn unol â'r cynllawiau a gyhoeddwyd gan Lywodraeth Cymru, a bydd yn disodli'r cynllun trafnidiaeth lleol blaenorol ar gyfer Canolbarth Cymru a gymeradwywyd yn 2015. Mae'r cynllun yn nodi ein gweledigaeth a'n amcanion ar gyfer gwella trafnidiaeth mwyn diwallu anghenion pobl a chymunedau ledled Canolbarth Cymru. Rydym yn weithio tuag at system drafnidiaeth wledig sy'n hygyrch, sydd â charbon isel, sy'n effeithlon ac sydd â chysylltiadau da mwyn cefnogi twf economaeth cynaliadwy, cymunedau llywyrchus a diwylliant bywiog yng Nghanolbarth Cymru. Yn bwysig i ni yn y Canolbarth bod hynny'n gywir bod ni'n cael y cynllun iawn, achos mae da ni heriau gwahanol i falle rhanbarthau arall. Mae'r ffaith bod ni'n rhanbarth wledig yn ei gwyneth mawr, mae da ni llai o boblogaeth, felly mae'n holl bwysig bod ni'n cael y boblogaeth i defnyddio trafnidiaeth gyhoeddus. Mae hwnna yn ei dro wedyn ni'n mynd i ychwanegu at yr economi'r ardal, ond hefyd mae rhaid i adwennu busnesau a twristiaid hefyd. Felly fydd na lawnsiad i'r Ymgynghoriad yn mis Chwefror 2025. Mae cynllun Trafnidiaeth Rhanbarthol Canolbarth Cymru yn nodi'r polisiau trafnidiaeth a'r prosiectau a fydd yn flaenoriaethau i awdurdodau lleol Canolbarth Cymru dros y 5 mlynedd nesaf wrth iddynt weithio tuag at y weledigaeth hon. Mae'n nodi lle byddwn yn canolbwyntio ein hymdrechion yn y dyfodol ac yn buddsoddi cyllid yn y dyfodol, megis cyllid ar gyfer trafnidiaeth y gallwn ei sicrhau gan Lywodraeth Cymru. Felly byddwn ni yn argymell i unrhyw un boed yn busnes neu'n drigolyn yn y rhanbarth neu yn twristiaid sydd yn falle ymweld â'r ardal i llenwi'r ymgynghoriad â ni. Byddwn ni yn cael cynllun sydd yn gweddu at pob defnyddiwr yn yr ardal. Launching a public consultation on the Mid Wales Transport Plan. It's so important to everybody. Transport affects everybody's lives, in every aspect of their lives, whether it be accessing employment, training, social life, recreation, whatever it may be, transport is at the centre of it. So we're really keen that everybody, or as many people as possible, contribute to the consultation process. Ar raddfa fwy, mae trafnidiaeth yn bwysig ar gyfer ffyniant economaidd a lleihau tlodi, ac mae ganddi rôl sylweddol i chwarae wrth leihau allyriadau carbon. Mae ganddi rôl hanfodol i chwarae wrth fynd i'r afal ar argyfwng hinsawdd ar natur. The document is available on Powys County Council and Ceredigion County Council's websites. You can fill in the questionnaire online. You can do it, download a Word document and do it the old-fashioned way if you like, by filling in and sending it back by post or even by email. It really is very important that people do contribute, because it's really crucial that we get this plan right and get our transport system as close to perfect as we can get it. The document will be accompanied by integrated wellbeing assessment, and again that's really important that people contribute to that, because it will help us to shape the plan and understand its impact more fully. Gallwch hefyd ofyn am gopi bapur o'r ymgynghoriad yn eich llyfrgell leol neu ganolfan hamdden. Byddwn yn ystyried yr holl adborth a gawn yn ystod yr ymgynghoriad hwn ac yn ei defnyddio i gefnogi'r gwaith sy'n weddill i ni ei gwblhau mwyn gorffen y cynllun. Mae eich adborth yn hanfodol wrth lunio dyfodol trafnidiaeth yng Nghanolbarth Cymru ac edrychwn ymlaen at glywed eich barn.